Salalino soleka, solegune susesqueloya, soleguyabiswa nguala, nangwesiza, angi salalino soleka, solegune sus. Ay, bo, kiti komeza matala. Awutwana yami akuhle ihlomana kuhle. Ngikunze kanti uphangela isinqa. Wow, bewulitapile ke wena. Ngiyakwazi. Wena ufanele bangowantsingilane ukade santingemkelwane. Phone kuyasetshenzwa pha. Uyasetshenzwa pha. Oh, handa kwazi ubolile wena. Isinqa sami ayazi fundi. Uyi-rotten potato. Isinqa hayi sindiphethe. Fanele kudala ngakuxelela. Isinqa siya-oilishwa kwedini. Uyeka wena umani uyivala ngesandla isentini. Kuyasetshenzwa. Oh, Nkosi yami qalile. Xelela leyo. Abantu kuhle mnganami. Hayi kuhle ntwana yami man. Sikabona into. Sibulela ubuthixo esasivusile. Abanye kaloku abayifumenanga ithuba. So yiloo nto funeka umane ubule. Hayi ngiyayibona inyanga liphela kade ngiqondo makhe ndiye kulaa mama emphula lozama uxelela ngubani umakaziyani unokuthula okay awuncedile for noko uyabona berumini kum noko unyuka ngedongo tywala ngizabulela hayi bo ntwana yami ngizabulela izinyanya zengifunela umsebenzi uthini ngoku ngizabulela pha endlini mfondini uphuma enkundleni otherwise ngoku khame nje kancinci ba umsebenzi ufunelwe ngubani ufakwe ngubani kamasipala nguwo lo mhlobo wami ngoku kodwa uyobulela izinyanya uthunyelwa zizo kaloku uba izakumo uzondixelela uba kunomsebenzi uyancila kodwa wena kantunyelwe ngumntu mna ndizithumele mna ngokwam uba ndiyazi uba wena upeya kwakho uzisa utywala kum sisele soyitu wena uyobulela izinyanya hayi wesesendiyile fona nasenkundleni ngo ayinamsebenzi into yakho enkundleni reversa yonke loo mazwi wakho uzobulela mna yeka amabhadi bulela mna likufakela umsebenzi kanti ukulenkele le ntukam oh masesiyeka ntangami lethu kwasayincokola kufanele ifala nje yonke namhlanje umthengele ntoni uphela hoyibo hayi mamela uyabopha kum details la nto uzangiqhede pha mosika Shoprite eqonda la mali kandityeyo ngeforo ubutywala okay ndathenga ke phaa ezaflawa iflawa hey ngala nayo gadi ngaka nditsho butshoko le ndimlindele abuye kanti nje bedroomini ezaflawa flower zibonke ndimlindele nje abuye babe sendimfonela uthi usendleleni kodwa hey yo yazi liyinene lo lithethe hey ngingamthengela ntoni mpehle yeah how about ndimthengele i-roll onion navy hey hayi ke manje awucingi lo ibalo mntana ubona ucinga lo mntana hey uyacima ubhebi ndini ngamakhwapha awucingi lo nto mngana okay ke ndimthengele aqua fresh ile nto kwicolgate so unuka umlomo ke ngiyazicela nale ba unuka umlomo ucinga kanjani wena hey ndingamthengela ntoni man jonga zikhona ezajiza ntwana ezazifike zingumtya so ezi zinoko zibukekayo hayi yonke le lithethayo soziphume ngoba mntana ucima kanazi izigcina phunda akanazi izigcina phunda into onfondini kakucinge enye into njani wona mhlobo wami ukuthembile nje ndingacinga ntoni hayi lo mzitho hayi suka uyathanda kanjani wena uzenze umaster kodwa uyayazi lo wakwakho unabantwana abayi-5 ngosipha kakade kodwa uyanotice uba bonke abantwana boyi-5 abafani nawe bafana nomeza wakho mzitalo kayeke mani ungafondini longo fondini nawe uyabona mos uba ngumeza wakho nje ngujeffrey hley okusalayo fonela wami umntu ndimthengele iflawa ndamthengele iyogati ndamthengela nechokolate wena uthenge ndoni okay jonga mpehle mnganam ndiyacela mani uthi sesesifana no ufika kaphela ne ndiyacela mani uzomphokozela iyogati nje unike ndomnike ubhebi nezaa chocolate umthi nje unipene ntwana le nto ke yeflawa noba ligqabile iyi-1 ndomnike xa ivulayo kiyihafu uzawuthi ndiqale wayitya qala uzandiphokozela kaloku umnike uphela kanye jonga ngomnikela apha kwam jonga wena thatha ezaa rose uzosasazela apha kwenzela uba ubize lo wakho ukuthi tsala nansi Valentine's ubekela chocolate yakho aba bantu namhlanje into ngokufuna ukuphokozela hayi ngifuna wami umuntu azifumane eziheli into zangicaka uba ndizithengile nosikuyoskopa nawe uyaphangela nginqa kuyabazi aba bantu abandifuni wesi unokuthula lo wakho kanga ndisokolise nondisokolise iyane i-ID yakho pha nekhadi
ungabe uzisokolisa Andifaki. yo Andifaki. Naku Johnson nje. Nomziti yazi Wena gcina izinto zakho ubingo. nomziti anokuthi Yanipazamisa ngiyasabona lo nto akawazi Awuzifundi nebhotile eyi-1 hey. Kuyanyeka ntwana. ngafana ndiyizame kodwa umsebenzi wona ke ndizakwenza hayi masawusela leyo hlangosela Jonga betha half bulele ezinyanya ubulele nami. chaza nebhotile eyi-1 kodwa ezininzi zabapha endlini so xa ndisenza lo msebenzi mna nawe sizawuhlulelana le Safana musa. Ngihamba ukubeka nebhasi. awuhloniphanga Uthatha, man. masizabuya ngapha kodwa nja yami yabo Thatha utshwala obu. ngola soze ndizawubulela